贵州。អង្គជំនុំជម្រះប្រកាសបន្តការចម្រើនការនៃទេពធីសាមណការហើយតោះនេះផ្ដល់វិធានជូនទៅក្រុមសហប្រញ្ញាដើម្បីបន្តការតាំងសំណុំដេញដោលចំពោះសាក្សីរូបនេះGood afternoon, sir. I just have a few more questions. You told us this morning that the Vietnamese were considered at that time a hereditary enemy. Can you explain where it was you heard this? ខ្ញុំជាយុទ្ធជននៅកងពល164ក្រោយពីបានឆ្នាំ1976បាទគឺបើកជីវសាលាសិក្សាដើម្បីប្រកាសបាទប្រកាសពេញសិទ្ធិនៃសត្រូវសួរពូជឬគឺយួននឹងកម្ពុជាបាទនៅក្នុងពេលលោកThank you sir.We would appreciate a few more details if your memory can recall back to that training. First of all, can you remember where it took place? ការវគ្គពើនោះគេធ្វើឡើងនៅកន្លែងណាដែរបាទការនោះជាវគ្គសិក្សានៅទៅតាមអង្គភាពបាទជីវរៈសនាតូចដោយវរៈសនាតូចនោះនិងវរៈសនាធំបានសិក្សាពីវគ្គបន្ទីកងពលហើយក្រោយមកឃើញថាវគ្គសិក្សាទៅតាមសាលាតូចតូចនៅតាមជួរយោធាខាងមុខនៅលើកោះគឺថាមានបាទវគ្គសិក្សានៅតាមវរៈសនាតូចមួយមួយទូទាំងអស់នៅក្នុងកងពលWho would attend the training? Who was being instructed? រួមនៅក្នុងវគ្គសិក្សានោះតើគ្រូបង្វឹកគ្រូបង្រៀននៅខាងនោះមានអ្នកណាខ្លះទៅលោកចាំទេបាទអត់មានក្រៅពីឋានៈមជ្ឈិការរបស់ខ្លួនថិនសិទ្ធជាវរៈសនាតូចប្រធាននៃវរៈសនាតូចទេតើទួលផែនការពីលើទៅពីមន្ត្រីកពលទៅបាទDid all of the soldiers or sailors in the battalion, were they all in attendance or required to attend, to the best of your knowledge? Now, sir, when you had a training like this, how serious was it for those of you that had to attend? Were you allowed to debate and say, I don't agree with what's being taught? យល់ថាវាមានសារៈសំខាន់ដូចម្តេចទេ តើលោកជជែកវែកញែកឬក៏លោកអាចតទល់អីអំពីមុខវិជ្ជាដែលគេបង្រៀនបានដែរឬទេ?បាទនៅក្នុងពេលលងឃើញថាដោយបានសិក្សានៅសត្រូវសួរពូជរបស់ដែលគេបញ្ហាត់បង្រៀននៅភាសានេះហើយក៏យោធាទាំងអស់ក៏គ្មានអ្នកណាមួយបាទមានពាក្យអ្វីបាទចេញដែរហើយអនុវត្តទៅតាមគោលការណ៍របស់ដែលកងពលនិងអង្គភាពនីមួយៗទូទៅ Thank you for helping us with that. Now, what exactly didThe instructors say about the hereditary enemy, the Vietnamese. ពេលដែលគាត់បង្រៀនអំពីសត្រូវស៊ូពូជវៀតណាមហ្នឹងតើគាត់និយាយអំពីអ្វីខ្លះជាខ្លឹមសារបាទជាការពិតណាស់សត្រូវស៊ូពូជហ្នឹងគឺថាសម្រាប់អត់មានទុកសំបីតកូនង៉ែតមួយក៏អត់ឲ្យមានដែរព្រោះនេះជាសត្រូវស៊ូពូជហ្នឹងដែរគឺសម្លាប់ចោលតែម្ដងព្រោះទំនាស់បតិបកបាទ
នេះជាអង្គសិក្ខាសាលានៅក្នុងមន្ទីរនៃវិរៈសនាតូចនីមួយៗទទួលផែនការច្បាស់លាស់តែម្ដងThank you, Mr. President. I don't have any further questions at this time. ខ្ញុំមិនមានសំណួរអ្វីទៀតទៅសាកសីនេះទេនៅពេលនេះបាទ បាទអរគុណជាបន្តនេះអង្គការផ្ដល់ប្រកាសជូនទៅក្រុមសហមេធាវីក្នុងមុខតំណែងដើមម្ដងរដ្ឋបពវិនីសូមអញ្ជើញMerci, Monsieur le Président.Bonjour à tous, bonjour Monsieur le témoin, je m'appelle Marie Guiraud, je représente le collectif des parties civiles et j'ai quelques courtes questions à vous poser cet après-midi, principalement pour vous demander des précisions par rapport aux réponses que vous avez formulées ce matin. Tout d'abord, vous avez indiqué ce matin que vous aviez participé à deux sessions de formation technique, formation navale, avant d'être posté sur l'île et de rejoindre la division 164. Est-ce que j'ai bien compris votre témoignage de ce matin ? ពើនៅសាលាយោធាដេញពេលមុនពេលចូលកងនិវឹកនោះគេថាបានចូលរៀនសូត្រពិតប្រាកដមែន Pouvez-vous nous dire où cette formation a-t-elle eu lieu? រៀនសូត្រនឹងនៅកន្លែងណាដែរសាលារបស់ខ្ញុំដែលវឹកវើនសាលាយោធាដែលវឹកវើននៅនិវឹកនោះគឺកន្លែងទី1នៅដំណាក់ស្ដាច់ក្រោយមកបានទៅធ្វើនៅកោះរងក្រៅកោះរងមនុស្សកោះមនុស្សបាទនៅកោះរងប៉ុន្តែកោះមនុស្សបាទសាលា2ហ្នឹងឃើញថាខ្ញុំទៅសិក្សាចប់នៅក្នុងកោះរងនឹងវិលត្រឡប់មកនៅហូតែលសុខាវិញ Combien de temps ont duré ces deux sessions de formation? Vous en souvenez-vous? តាំងពីលើកហ្នឹងមានរយៈពេលប្រហែលខែដែរលោកនៅចាំទេបាទអរគុណណាស់ហើយខ្ញុំវឹកវើរយៈ3ខែតែប៉ុណ្ណោះQui étaient les formateurs qui animaient cette session? Vous en souvenez-vous? Bah, akuna kal kru dang vok vern robak khnyom kue mien chmuh bang chom nang ku kue kru bang hat bang rien vok vern nau bak bo bachaiketeh hang nivok hai bang chom nang kwat rien pi chan banពីចិនផ្ទាល់ចប់ពីចិនមកបានគាត់ចុះមកបង្រៀនដល់យើងខ្ញុំគ្រប់គ្នានៅតាមនិវឹកជាសិក្ខាសាលា Est-ce que votre instructeur était khmer et il avait appris en Chine ou est-ce qu'il y avait également des formateurs qui étaient chinois ជាខ្មែរហើយគាត់ទៅរៀននៅចិនចុះមានគ្រូវឹកវើជាជនជាតិចិនផ្ទាល់តែម្ដងទេបាទអរគុណណាស់ហើយកាលខ្ញុំវឹកវើនៅសាលាដំបងបាទនៅដំណាក់ស្ដាច់នៅក្នុងផែអូឈើទៀលនោះគឺចិនបានចូលរួមតែរយៈបានកន្លះខែតែប៉ុណ្ណោះទេក្រោយមកបានចប់នោះគឺចប់សាលាទៅជាខ្មែរសុទ្ធរបស់បាទខ្មែរយើងទេប៉ុន្តែគាត់បានសិក្សាពីចិនបាទពីចិនតែចិនគាត់អត់ចេះដែរក៏ប៉ុន្តែមានថៃបកខ្មែរម្នាក់ដេញបកប្រែឲ្យចំនឹងជាគ្រូបង្រៀនដែលបើបង្ហាត់បង្រៀនយើងខ្ញុំជាសិក្ខាកាមនៅកន្លែងនោះ
Je vous remercie. J'ai une question par rapport à ces formateurs chinois que vous avez vus pendant la première partie de votre formation à Auchotil. Avez-vous vu, lorsque les formateurs chinois étaient présents, avez-vous vu des hauts cadres ou des hauts gradés présents ou accompagnant ces formateurs chinois à l'époque? Car nó không admin thế, bà admin khơi như thế, khơi như thế, cụ chân là chỉ làn màu, để mình đoàn hơi nâng thay bọ màu để mình đoàn, để admin ôm đầm nào ấy màu tí. Je vous remercie. Vous avez indiqué juste avant que je ne prenne la parole à Monsieur le procureur international, que vous aviez assisté à une formation qui était donnée au niveau du bataillon et lors de laquelle vous aviez reçu instruction de tuer les Vietnamiens. Savez-vous si vos instructeurs avaient eux-mêmes participé à des formations avant d'animer la formation à laquelle vous avez assisté? Bạn muốn về luôn cứ là lục cù bậc nhóm bậc nhóm ở bàn đằng đà thế và thuộc nhóm trên tì cọ nó tấu tấu nâu cả lại ô tiền lắm bên ta rằng cù nâng bàn bàn tàu riêng nhóm to tại mặt đó. Je voudrais vous lire une réponse que vous avez donnée lors de l'une de vos auditions. Et je me réfère ici au document E319-23.3.44. Question-réponse 33 dans les trois langues. Vous réagissez à ce que vous avez déclaré tout à l'heure à Monsieur le procureur international, à savoir que vous aviez reçu une formation sur le fait que les Vietnamiens étaient les ennemis héréditaires. Et la question vous est posée, comment se fait-il que vous sachiez tout cela? Et vous répondez, parce que les chefs de bataillon et de régiment ont étudié avec la division. Et au retour, ils nous ont parlé de tout cela dans une séance de formation. Est-ce que cela vous rafraîchit la mémoire et est-ce que vous saviez à l'époque que les personnes qui ont animé la formation avaient eux-mêmes reçu une formation au niveau de la division? ថ្នាក់ជាវរៈសនាតូចនិងវរៈសនាធំដែលបានទៅវឹកវើនធំថ្នាក់ធំកងពលបាទធំកងពលទេហើយមិនចុះផ្សព្វផ្សាយដល់យោធាទាំងអស់ដែលនៅក្នុងកងនិវឹកទាំងអស់បាទនៅតាមវរៈសនាតូច. Et où se trouvait l'état-major de la division? Avez-vous déjà entendu à l'époque vos supérieurs hiérarchiques partir à Phnom Penh pour assister à des formations? បាទក្នុងពេលលោកខ្ញុំឋានៈជាយុទ្ធជនរូបនៅក្នុងក្របខណ្ឌនៃកងពលនៃវរៈសេនាតូចសុខសុភីរហូតដល់140នេះឃើញថាកិច្ចការងារផ្ទៃក្នុងរបស់អ្នកធំអ្នកធំគឺថាមិនមានអីដឹងទេបាទដឹងតែទទួលផែនការអ្វីៗផ្សេងៗដែលដាក់ចុះមកទៅប៉ុណ្្នឹងទេ.
Je vous remercie. Vous avez indiqué ce matin que lorsque vous interceptiez un bateau, ce qui comptait, c'était de savoir si les personnes étaient armées ou non, peu importait que ces personnes soient militaires ou civiles. Et vous répondiez à une question de Monsieur le procureur quant aux personnes d'origine vietnamienne qui étaient arrêtées sur les eaux territoriales dont, sur lesquelles vous patrouillez. Est-ce que j'ai bien compris ce que vous avez déclaré ce matin ? Pouvez-vous expliquer un petit peu plus précisément quelles étaient les consignes que vous aviez reçues lorsque vous interceptiez une embarcation sur les eaux territoriales sur lesquelles vous patrouillez? Comment pouviez-vous savoir l'origine des personnes qui se trouvaient sur ces embarcations? Comment pouviez-vous savoir s'ils étaient militaires ou non, s'ils étaient armés ou non? Pouvez-vous décrire un petit peu plus précisément la procédure que vous deviez suivre? Je vous remercie. Je voudrais vous lire un extrait d'une réponse que vous avez fournie aux enquêteurs et puis vous demander quelques précisions. Je suis toujours sur le document E319-23.3.44 et il s'agit de la réponse 25 et je vais commencer ma lecture sous le contrôle des parties au milieu de cette réponse et vous avez indiqué. Quand nous arrêtions des barques vietnamiennes, parfois nous avions ordre de leur tirer dessus sur place et de ramener la barque vide sur l'île. En général, si nous arrêtions moins de 20 personnes, nous devions les exécuter sur place. Si nous arrêtions plus de 20 personnes, nous devions les envoyer à Ho Chi Minh. Est-ce que vous confirmez, Monsieur le témoin, que c'est bien l'ordre que vous aviez reçu à l'époque et qu'un des critères qui vous avait été donné était de compter le nombre de personnes à bord des embarcations? Avez-vous compris à l'époque la raison de cet ordre, de faire la différence entre les embarcations avec beaucoup de personnes et celles avec moins de personnes? Je vais répéter.
Vous m'entendez, monsieur le témoin? Oui. Donc je vous lisais une réponse que vous avez donnée aux enquêteurs et dans laquelle vous disiez si nous arrêtions plus de 20 personnes, si nous arrêtions moins de 20 personnes, pardon, nous devions les exécuter sur place, et si nous arrêtions plus de 20 personnes, nous devions les envoyer à Auchetil. Est-ce que vous saviez à l'époque pourquoi il était fait une différence entre les embarcations où il y avait plus de 20 personnes et moins de 20 personnes? Quand on parle de la question, il y a une question qui est très importante. Il y a une question qui est très importante. Il y a une question qui est Je vous remercie. Je n'ai plus de questions, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Président. Bon après-midi, Monsieur le témoin. J'aimerais effectivement vous poser quelques questions pour essayer de clarifier votre parcours. Si j'ai bien compris ce que vous avez dit ce matin, vous avez dit que vous étiez rentré dans l'armée, il s'agit de l'armée révolutionnaire, en 1973. Est-ce que j'ai bien compris ce que vous avez dit ce matin? Donc, à cette époque, c'était l'armée du Front Uni National, qu'on appelait le FUNC, ou est-ce que c'était une armée du PCK? Est-ce que vous avez été membre du Parti communiste du Kampuchea? បាទខ្ញុំមិនមែនជាបកជនអីក៏ដែរសម្ព័ន្ធយុវកអីទេខ្ញុំជាយុទ្ធជនដែលសាមញ្ញបាទសាមញ្ញជាទីបំផុតចូលតាំងពីឆ្នាំ1975នោះខ្ញុំក៏នៅតែយុទ្ធជនរហូតដែរបាទមិនមែនជាតួកម្មាភិបាលអីទេ En 1975, où étiez-vous? Où, quel combat avez-vous participé? Le 17 avril 1975, vous avez participé au combat pour la libération de Phnom Penh ou est-ce que vous étiez dans la région de Kampot? Donc vous étiez à Kampot et ensuite vous êtes parti à Kompong Som. Est-ce que vous êtes parti immédiatement après le 17 avril 1975 ou est-ce que vous êtes resté un petit peu à Kampot? Kampot
បាទក្រិនតែរំដោះខេត្តកំពតភ្លៀមគឺយើងខ្ញុំចេញទៅតែម្ដងដោយការចាត់តាំងក្នុងកងរបស់ខ្ញុំគឺទៅនោះខាងកំពង់សោមកំពង់តែទីហ៊ាននៅកំពង់តែស្របោស្របល់មិនទាន់ចុះមកអស់ពីទីក្រុងភ្នំពីក្រុងកំពង់សោមទេទើបតែខ្ញុំពួកខ្ញុំបានទៅដល់បានរៀបចំឲ្យចេញទាំងអស់ទៅជាជនដល់7មេសាទាំងទីហ៊ានបាទនៅក្នុង Est-ce que lorsque vous étiez à Kompot, lorsque la ville de Kompot a été libérée, et lorsque vous êtes arrivé à Kompong Som, est-ce qu'il y a eu des instructions particulières concernant les anciens soldats du régime de Lon Nol, les anciens fonctionnaires du régime de Lon Nol? Qu'est-ce que vous vous souvenez à ce sujet? បញ្ជាឲ្យទីហ៊ាននិងប្រជាជន 17 មេសាចេញឲ្យផុតពីទីក្រុងដើម្បីងាយស្រួលនៃកងទ័ពនៃកងយោធារៀបចំនៅទីនោះបាទ Est-ce que vous savez si par la suite il y a des listes qui ont été établies, des listes de personnes qui avaient été soldats ou fonctionnaires de Lon Nol? Et est-ce que quand vous étiez à Kompong Som, vous avez assisté à des arrestations? កន្លែងមូលដ្ឋានក្នុងក្រុងកំពង់សោមរួចរាល់ហើយគឺថាជួរដីកងទ័ពយោធាទាំងអស់គ្មានអីទៅពាក់ព័ន្ធឬមួយអ្វីមួយទៅទំនាក់ទំនងជាមួយប្រជាជនឬទាហានអីទាំងអស់គឺថាអត់មានត្រូវការតាក់ទងទេស្រេចតែខាងលើបាទខាងលើគេរៀបចំនៅតាមមូលដ្ឋានខាងក្រោម Donc, ce que vous voulez dire, c'est que vous, vous avez reçu instruction de faire évacuer les villes, mais qu'une fois que les villes étaient évacuées, vous n'aviez plus de rôle à jouer. C'était d'autres, c'était des unités supérieures, c'était d'autres personnes qui s'occupaient du sort des personnes évacuées. Est-ce que c'est bien ce qu'on doit comprendre? Ce matin, vous avez expliqué qu'à un moment, vous aviez été puni parce qu'on vous considérait comme suspect. Et vous avez parlé de certains de vos camarades qui avaient été envoyés dans un centre de rééducation à Tok Sap. Qu'on n'en sans doute pas très bien. Est-ce que vous confirmez cela? Est-ce que c'est bien à cet endroit que vos camarades ont été envoyés? ការងារដែលក្នុងអង្គភាពរបស់ខ្លួនក្នុងកងរបស់ខ្លួនជាមិនល្អមួយបាទក៏គេដកចេញតែខ្ញុំអត់បានទៅនៅទឹកសាបទេខ្ញុំគ្រាន់តែនៅធ្វើស្រែក្នុងចំណោទរៀមតែអដិញយុទ្ធមិត្តយើងដែលមួយចំនួនបាទគេចាប់យកទៅដាក់នៅទឹកសាបតែម្ដង Est-ce que vous savez quel type de personnes
étaient détenus à Tuk Sau? Est-ce que c'était simplement des militaires? Est-ce que c'était aussi des gens du 17 avril? Qui étaient détenus là-bas? បានៅក្នុងទឹកសាបនោះឃើញថាដេញដេញគេយកទៅដាក់នោះសុទ្ធសឹងតែយោធាបានអត់មានប្រជាជន17មេសាឬមួយទីហ៊ានដេញចាស់របស់លន់លុកមានទេគឺថានេះជាក្នុងជួរដេញយោធានៃកងពលមួយរយហុកបួនតែម្ដងឃើញថាយកទៅដាក់នៅកន្លែងនោះអត់មានលីឡំទេ J'ai compris de ce que vous avez dit ce matin que certains de vos camarades avaient été arrêtés, détenus à Tuk Sau parce qu'ils avaient écrit des mots qui n'étaient pas convenables. Est-ce que vous savez pourquoi les autres militaires étaient détenus à Tuk Sau? បាទជាទូទៅឃើញថាយោធាទាំងអស់ដែលខ្ញុំធ្លាប់ស្គាល់ហើយធ្លាប់ដឹងយោធាដែលនៅក្នុងរង្វង់កងពលមួយហុកបួននោះឃើញថាជាទូទៅឃើញថាបើអ្នកមានសកម្មភាពបាទសកម្មភាពប្រឆាំងអ្វីមួយគឺថាមិនថាវរៈសេនាធំហុកមួយហុកពីរហុកបីហុកបួនអីទេគឺថាចាប់យកទៅដាក់នៅទីកន្លែងនោះទាំងអស់ Alors, je vais essayer de clarifier cela. Est-ce que vous vous souvenez si, quand vous étiez militaire, vous avez dû rédiger votre biographie? Et si oui, qu'est-ce qu'il fallait marquer sur cette biographie? បាទអរគុណណាឆ្នាំ1975ជាថ្ងៃរំដោះ7មករាហើយបាទក្រោយពីចម្រាញ់កងទ័ពឲ្យល្អបាទដោយធ្វើប្រវត្តិរូបបាទធ្វើជាប្រវត្តិរូបវត្តរូបសង្ខេបនិងប្រវត្តិរូបលម្អិតឧទាហរណ៍បើខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់ បាទប្រវត្តិរូបជាប់នឹងនេការនយោបាយឪពុកម្ដាយបងប្អូនសាច់សាលហិតធ្វើជាទាហានចាស់បាទក៏មិនបាននៅក្នុងក្រុមកងយោធាទៀតដែរគឺគេត្រូវតែដកចេញពីយោធាដែរអញ្ចឹងហើយជាទូទៅក្នុងកងទ័ព 7 biographie, on vous a demandé de la rédiger une seule fois ou plusieurs fois? ក្នុងពេលនោះមិនមែនធ្វើតែម្ដងទេបាទពី3 4 5ដងបាទពី3 4 5ដងក្នុងមួយឆ្នាំមាន15ដងអញ្ចឹងគេយកប្រវត្តិរូបនេះលើកទី1គេថាប្រវត្តិរូបល្អហើយធ្វើទៀតហើយបើជាងធ្វើទៀតបើប្រវត្តិរូបនោះមានជាប់នៅនេការអីជាប់នៅនេការនយោបាយណាមួយបាទគេទុកហើយឲ្យធ្វើប្រវត្តិរូបនោះទៀតបើលុះត្រាណាដែលប្រវត្តិរូបនោះចូលជាធ្លុងមួយបាទ បើអត់មានតែរហូតបើមានតែរហូតអានឹងបានជាផ្លូវការរបស់អង្គការ Donc ceux qui avaient des mauvaises biographies et notamment ceux qui avaient dans leur
parenté des gens qui avaient travaillé comme soldats pour l'ONOL ou qui avaient été fonctionnaires de l'ONOL étaient écartés, si j'ai bien compris ce que vous avez dit. Qu'est-ce que ça veut dire? Ils étaient écartés, ils étaient retirés. Est-ce que vous savez où allaient ces personnes et ce qui leur arrivait? បាទនៅក្នុងកងពលរយ៦៤របស់ខ្ញុំហ្នឹងតាមការក្តាប់មានកងសាឡាត់មួយបាទកងសាឡាត់មួយគេហៅថាកងតាចាយបាទកងតាចាយនោះពេលដែលកងទ័ពយោធាដែលមានជាប់នឹងនីការនយោបាយដែលមិនល្អឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំមានឪពុកម្តាយបាទគេឆ្លើយថា មានឪពុកម្តាយឬសាច់បងប្អូនបងប្អូនហ្នឹងមានជាប់ថាជាការសេះបេរបស់យួនឬមួយការសេះបេសេះអារបស់អាមេរិកកាំងបាទគេលែងទុកចិត្តខ្ញុំហើយគេដកខ្ញុំនេះឲ្យទៅកងសាឡាត់ហ្នឹងដល់កងសាឡាត់ហ្នឹងជាកងមួយដែលសម្រាប់ធ្វើទៅស្រែទេបាទជាកងនេះកងបាទសាឡាត់ធ្វើស្រែនៅម្ដុំបបុះបាទរបស់ជាតិស្មាច់ដែងបាទជើងស្មាច់បែងបន្តិចជើងកងកេងណា Donc, je comprends qu'il y avait des soldats qui étaient envoyés à Toksap. Et là, c'était un centre de détention ou de rééducation. Il y avait les soldats qui avaient des mauvaises biographies, qui étaient écartés et qui étaient envoyés dans des unités mobiles. Est-ce que vous-même, vous avez été envoyé dans une unité mobile ou dans un centre de rééducation? បាទនៅដូចឧទាហរណ៍ដូចខ្ញុំមិនបានចូលទៅកងសាឡាត់នោះព្រោះថាមូលហេតុហើយបានគេអត់យកខ្ញុំទៅដាក់នៅមូលកន្លែងកងសាឡាត់នោះខ្ញុំបានខិតខំកសាងខ្លួនបាទខំកសាងខ្លួនណាទោះបីមានបញ្ហាអីក៏មានការ ខំមាត់សង្កត់ចិត្តហើយយកចិត្តទុកដាក់ប្រឹងបាទប្រឹងធ្វើការបាទពេលនោះក៏អត់បានគេបញ្ជូនទៅកន្លែងនោះដោយសារអនុសេនាតូចនិងអនុសេនាធំរបស់ខ្ញុំបាទមានការទុកចិត្តដឹងថាខ្ញុំកសាងខ្លួនបានមកវិញបាទអត់បានទៅកងសាឡាត់នោះទេហើយក៏កងសាឡាត់ឲ្យ កងទ័ពទាំងអស់ដែលបញ្ជូនទៅដែលកងសាឡាត់នោះដោយមូលហេតុតែគេអត់យកទៅដែលទឹកសាបមិនមែនទេហ្នឹងកម្រិតទោះវាខុសគ្នាបាទសម្រាប់ទឹកសាបអានឹងទោះធ្ងន់បាទហើយខាងអដែងកងសាឡាត់នេះមិនមែនទោះធ្ងន់ទេទោះស្រាលទោះស្រាលគ្រាន់តែជាប់និន្នាការនយោបាយថាកំអែលចាស់ពីសម័យ លន់លឬមួយហៅថាបងប្អូនសាច់សាលហិតអីជាប់នឹងនីការដូចជាធ្វើការងារមានសកម្មភាពខាងជាប់ខាងជាប់ជីកិញហៅកិញណាបាទហៅកិញជាប់ជាសេអាជាប់ជាអីទាំងអានឹងគេយកទៅដាក់នេះអានឹងទូសស្រាលមួយកម្រិតទេហើយបើថាទូសធ្ងន់ Est-ce que vous pouvez nous donner une indication de un ordre d'idée de grandeur? Est-ce qu'il y avait beaucoup de militaires qui ont été envoyés à Toksak? Est-ce qu'il y a beaucoup de militaires qui étaient envoyés dans les unités mobiles? Et est-ce qu'on disait que certaines personnes avaient eu des liens avec la CIA et le KGB?
บาดอกุณนะให้ខ្ញុំជម្រាបច្បាស់លាស់ថាជាកងស្លាត់បាទកងស្លាត់នេះមិនមែនអីជាជាប់សេបេការសេបេអីទេគ្រាន់តែជាប់ជិនជិននិន្នាការអីបងប្អូនអីយើងមិនដាក់ជាប់ផ្ទាល់ទេគ្រាន់តែសាច់ញាតិអីណាបាទដូចខ្ញុំមានបងអញ្ចឹងទៅបងខ្ញុំធ្វើអញ្ចឹងទៅធ្វើជាសេអាអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងខ្ញុំមិនជាប់ហើយបាទជាប់ហើយគេដកសេចក្តីទុកចិត្តហ្នឹងគឺយកទៅដាក់នៅអាហ្នឹងអាហ្នឹងកងស្លាត់កងផលិតគេហៅកងផលិតណាកង
Est-ce que vous savez le nombre de personnes qui travaillaient dans l'unité mobile sous la direction de Thatchai? Et est-ce que c'était uniquement des militaires qui avaient des mauvaises biographies? ចំនួនមានចំនួនច្រើនដែរប្រហែលជា4ទៅ5រយអ្នកដែរហ្នឹងកងកចាយហ្នឹងកងផលិតហើយឯនៅទឹកសាបហ្នឹងក៏បានខ្ញុំបានឃើញផ្ទាល់ម្ដងជាពីរដងដែរប៉ុន្តែមិនច្រើនប៉ុន្មានទេប្រហែលជា 60 compris ce matin que vous aviez dit avoir été puni parce que on ne vous faisait plus confiance parce que votre groupe avait été impliqué dans la rédaction de ces mots qui n'étaient pas convenables. Vos camarades ont été envoyés à Tuxla. Vous, où exactement avez-vous été envoyé? បាទអរគុណណាក្រោយពីបានកសាងខ្លួនខ្ញុំបានប្រឹងប្រែងយកចិត្តទុកដាក់បំពេញនៅភារកិច្ចរបស់គេអ្វីក៏បានអ្វីក៏បានអង្គការក៏បានទុកចិត្តខ្ញុំជាជនមួយល្អបាទបញ្ជូនខ្ញុំទៅនៅក្នុងកងរបស់ខ្លួនវិញក្នុងកង J'ai bien compris cela. Mais avant d'être réintégré, où avez-vous été envoyé? Où? Je comprends que c'est ni à Tuxor, ni dans une unité mobile. Alors, où étiez-vous? Bah, à quoi n'ang qui bên chun nhóm bên tập lớp tập nấu cơ huynh và cơ ông gặp hiệp đau mà bỏ cuộc luôn huynh. Et j'ai cru comprendre ce matin que lorsque vous avez été envoyé sur votre île d'origine, si j'ai bien compris, vous aviez vu des personnes du 17 avril. Est-ce exact? បានធ្វើការជាមួយគ្នានឹងប្រជាជន17មេសានៅបបោះពតេនោះនឹងភូមិកកីនោះហើយដែលបាត់បង់អស់ហើយក៏យើងខ្ញុំនៅធ្វើការជាមួយអង្គភាពនៃនៅអ្នកធ្វើស្រែបាទអ្នកធ្វើស្រែនៅក្នុងកងរបស់ខ្លួនដែលមិនល្អជាមួយគ្នានោះឃើញថា
ពេលនោះក៏គេយកចិត្តទុកដាក់ប្រឹងប្រែងកសាងខ្លួនរួចហ្នឹងហើយក៏វិលត្រឡប់ទៅនៅក្នុងអង្គភាពចាស់វិញរីឯជីវប្រវត្តិរបស់ដែនប្រជាជនរាប់7មេសានេះឃើញថាដោយខ្ញុំបានជម្រាបពីខាងដើមហើយព្រឹកមិញនោះក្រោយពីបានគេដឹកយកទៅសម្លាប់ចោលអស់បាទខ្ញុំក៏ក្រោយមកបានវិលត្រឡប់ទៅក្នុងអង្គភាពវិញដែរបានរួចខ្លួនពី Je voudrais qu'on revienne justement sur ce que vous avez dit par rapport aux gens du 17 avril. Ce matin, vous avez dit que vous aviez noté que certaines personnes du 17 avril disparaissaient. Est-ce que j'ai bien compris ce que vous avez dit ce matin? Et est-ce que vous savez pourquoi ces gens disparaissaient? ដល់ក្រោយមកចេះតែបាត់ទៅនោះខ្ញុំក៏បានស៊ើបសួរដែលកងនៅប្រចាំការនៅឃ្វាលទីក្បែរនោះក៏បានសួរទៅថាប្រជាជនដល់7មេសាប្រហែលជា2-3លាននោះគេយកទៅសម្លាប់អស់ហើយបាទខ្ញុំក៏អស់មានការសង្ស័យពិតជាគេសម្លាប់មែនហើយក៏ខ្ញុំខំប្រឹងធ្វើការជាមួយ បងប្អូនដែលជាប់នឹងនេការជាមួយគ្នាប្រមាណអ្នកហ្នឹងក៏ប្រឹងប្រែងធ្វើកសាងខ្លួនបានហើយក៏បានជាល្អឃើញការកម្មាភិបាលគេមានការទុកចិត្តទៅបញ្ជូនខ្ញុំទៅកោះបាទទៅអង្គភាពចាស់វិញនៅកោះនោះបាទនៅកោះបាទអរគុណ On recherchait la biographie parmi les soldats. Est-ce que vous savez si on recherchait également la biographie des gens du 17 avril? Et est-ce qu'en particulier, on recherchait parmi les gens du 17 avril ceux qui avaient pu être soldats ou fonctionnaires au temps du régime de l'ONU? ប្រវត្តិរូបតាមការត្រួតពិនិត្យរបស់ខ្ញុំក្នុងអង្គភាពនីមួយៗឃើញថាអត់មានទេបាទអត់មានថាប្រវត្តិរូបក្នុងជាប់និន្នាការខ្លះធ្វើទិហេនឬមួយខ្លះក៏ជាប់និន្នាការអីទេគឺប្រវត្តិរូបល្អណាស់បានស្អាតមានជាប់និន្នាការនយោបាយអីទាំងអស់ពេលនោះឃើញថាបាននៅក្នុងអង្គភាពនីមួយៗបាន បើមាននិន្នាការអ្វីមួយឃើញថាអត់បានទេគ្រាន់តែអ្នកជាប់ដេញគុកយួនគុកនៅប្រទេសកាលឆ្នាំ75ហ្នឹងបាទក្នុងនោះឃើញថាក៏គេអត់ឲ្យនៅដែរក្នុងអង្គភាពវិញដែរហ្នឹងគេដកចេញជាបន្តមកក្នុងពេលនោះនេះខ្ញុំរៀបដូចខាងដើមចឹងហើយ Je ne suis pas sûr d'avoir entièrement compris votre réponse, je ne suis même pas sûr que vous ayez entièrement compris ma question. Donc je vais peut-être la reposer de façon un petit peu différente. Je ne parle plus des soldats, je parle des gens du 17 avril avec lesquels vous avez travaillé. Ces gens du 17 avril, est-ce qu'on recherchait leur biographie? Et est-ce qu'on recherchait parmi ces gens du 17 avril ceux qui avaient pu être soldats ou fonctionnaires du temps de l'ONNOL? គ្មានគេទៅធ្វើប្រវត្តិរូបអីទេបាទអត់មានធ្វើអីទាំងអស់បាទអរគុណណាស់ខ្ញុំបានជម្រាបត្រង់តែម្ដង
Ce matin, il me semble que vous avez parlé d'un dénommé Tadon, qui était un haut gradé en charge de Kampong Som. Est-ce que vous vous souvenez de Tadon? ມັນແມ່ນຕະດືນເດຕາຫມົກກອດເຕີຕານັ້ນກອດວຽກອດປີພູມພິບຸປີເດບາດດຶມບາດມັນແມ່ນຕະດືນເດຕະດຶມຕະດຶມກອດນៅພູມພິບຸປີເປັນນັ້ນກອດມີກອງຕອບຂອງກອດດອກປີພູມພິບຸປີໂຕລະນៅກົງສາວມັ້ງຈໍານວນຫມួយວະລະສະນາທົມ Est-ce que vous pouvez nous dire ce qui est arrivé à Tadum et aux soldats du régiment qui venait de l'Est? Est-ce qu'il leur arrivait quelque chose? បាទចាប់ខ្លួនបានទៅពេលតែចាប់ខ្លួនទៅកងទ័ពកងយោធាទាំងអស់ជាកងយុទ្ធភូមិភាគបូព៌ានោះឃើញថាឃើញចាប់ខ្លួនជាបន្តបន្តរហូតដល់អស់លីងនៅកំពង់សោមបាទកងភូមិភាគបូព៌ាបាទអត់មានសល់ទេក្រោយមកចាប់ទាំងអស់ចាប់បាត់អស់ខ្ញុំក៏អត់ដែលឃើញអីទាំងអស់បាទមិនដឹងចាប់យកទៅណាទៅណីទេបាទអត់ឃើញទេបាទសូមអរគុណ Est-ce que vous vous souvenez de la date à laquelle ces événements, ces arrestations se sont produites? នៅក្នុងរំលងនោះខ្ញុំបាននៅចង់ចាំខ្លះបាទក្រោយពីតដឹមគេចាប់ខ្លួនបាត់ហើយក្រោយមកចាប់ដេញយោធាបាទយោធាដេញកងពលអារញ្ញរបស់គាត់ជីវរៈមរៈសេនាធំនោះ ដោយសារដែលគេចាប់តដឹមបាត់ទៅគឺតដឹមនោះគាត់មានចម្លើយបាទយ៉ាងម៉េចទេឬនឹងចម្លើយយ៉ាងម៉េចអីយ៉ាងម៉េចទេហើយសិចតបរបស់គាត់ដែលនោះនៅក្នុងកំពង់សោមនោះសិតតែជាប់នឹងនីការនយោបាយសម្លើយពីបោះតដឹមទាំងអស់ក្រោយមកបានគេចាប់ដកចេញទាំងអស់ប៉ណ្ណឹងដកចេញទៅកន្លែងណាទេបាទមិនមែនបញ្ជូនទៅភូមិភាគបូព៌ាវិញទេគឺ Est-ce que c'est la seule fois où il y a eu des séries d'arrestations ou est-ce qu'il y a eu plusieurs épisodes? De la même nature. Est-ce qu'il y a eu à nouveau des arrestations de personnes haut gradées et des arrestations des personnes qui étaient placées sous leur autorité? បាទកន្លងមកឃើញថាកាលវត្តនោះឃើញចាប់ជាកម្មាភិបាលអនុសេនាតូចកម្មាភិបាលក្រមបាទចាប់ម្ដងពីរដងម្ដងពីរដងបីបួនអ្នកបីបួនអ្នកបីបួនអ្នកយ៉ាងទៅចេញពីក្នុងអង្គភាពនីមួយៗពួកអង្គភាពនោះប៉ាក្រោយមកឃើញថាពេលដឹមគេចាប់គាត់ទៅក្នុងអង្គភាពរបស់គាត់គេរំលាយបាទរំលាយកងរដ្ឋសនាធំនោះបញ្ចូលទៅតាមរដ្ឋសនាធំគ្រប់រដ្ឋសនាធំទាំងរដ្ឋសនាធំ 61 រដ្ឋធម្មធម្ម 72 63បាទក្នុង
chắp mò chia bật to bật to mà mình chắp tay mà đòn tí kinh thà chắp mà đòn bay buôn nẹm đòn bay buôn nẹm đòn buôn đọc nẹm chân tàu bà học quân Vous avez parlé tout à l'heure des aveux. Est-ce qu'il vous arrivait de recevoir des instructions ou est-ce qu'il y a eu des formations dans lesquelles on a fait référence à des aveux de personnes qui avaient été arrêtées? Est-ce que vous vous souvenez de ça? បាទនៅពេលលោកខ្ញុំអត់បានដឹងដែរប៉ុន្តែតាមការក្តាប់ទៅឃើញថាសម្លើយពីខាងលើមកវាជាប់កងតបទាំងអស់នោះយោធាទាំងអស់នោះឃើញថាជាប់នៅនីការនយោបាយរបស់គាត់ទាំងអស់អញ្ចឹងគេយកមេទៅហើយអញ្ចឹងគេសង្ស័យថាតបទាំងអស់ដែលវរៈណាធំដែលគាត់មកពីភូមិភាគបពៀននោះជាគេលែងទុកចិត្តហើយគេដកចេញទាំងដកចេញតណាទេបានដល់អត់ដែលដឹងអត់ដែលឃើញមិននឹងចាប់យកតណាអីតណីទាំងអស់អត់មានឃើញអីមួយបាទអរគុណ Toujours en ce qui concerne les aveux, vous avez indiqué qu'un certain nombre de Vietnamiens qui étaient militaires, en tout cas qui avaient des armes, étaient amenés à terre et puis envoyés. Est-ce que vous vous souvenez d'avoir entendu des aveux de soldats vietnamiens ? ហើយវៀតណាមខាងជើងគោកវិញទេតែខាងជើងទឹកនេះតែចាប់បានហើយអត់ដែលឮសូរចម្លែងចម្លើយអីទាំងអស់បាទអត់ដែលឮទេបាទអរគុណ Vous aviez accès aux émissions de radio qui étaient diffusées par la radio du Kampuchea démocratique ou est-ce que vous n'aviez pas accès à la radio?លោកអាចស្ដាប់ឬការផ្សាយ Vous pouvez écouter la radio. វិទ្យុសំឡេងកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យទេ។បានក្នុងនោះបានបានឮប៉ុន្តែក៏មិនបានយកចិត្តទុកដាក់នឹងការស្ដាប់ដែរព្រោះពេលនោះការងារយោធាគឺថាមិនបានពេលស្ដាប់ទេ។បាទយោធាគឺមានពេលស្ដាប់ទេអត់បើអ្នកណាក្បត់គេលើកតែក្បត់ហ្មងបាទពេលនោះអ្នកណាក្បត់អីទោសអីទោសអីសេអ៊ីអាឬមួយទទួលស័ក២ស័ក៣ហ្នឹងគេប្រកាសប្រាប់មកថាឲ្យស្ដាប់ទៅតាមវិទ្យុជាសម្លើយសារភាពរបស់យួនរបស់អីឃើញថាយោធាអត់សូវដែរបានស្ដាប់ទេបាទការងារយោធាជំនាន់នោះបឹកបើនខ្លាំងមែនតើមកបឹកបើនយ៉ាងម៉េចបឹកបើនក្នុងផ្នែកយប់ឡើងម៉ោង6ហើយទឹកបាទពីម៉ោង6ព្រឹកហែលទឹកហើយម៉ោង7រែកដីបាទក្រោយពីរែកដីហូបបាយហើយសម្រាប់បានតែ1ម៉ោងហ្នឹងឆ្លៀតឱកាសបាទឆ្លៀតឱកាសការងារដេញជុំវិញទីខ្លែងកន្លែងយោធាទេហើយដល់ម៉ោងធ្វើការទៀតហើយបាទអត់មានបានសម្រាប់ឬមួយតម្រង់ខ្នងអីគឺថាអត់ទេពេលវេលានោះអញ្ចឹងហើយកាលណាយោធាទាំងអស់នោះខ្លួនខ្ញុំក៏អត់ដែលបានស្ដាប់បានដឹងបានឮនៅព័ត៌មានអ្វីមួយតាមវិទ្យុបែអត់សូវដែរបានស្ដាប់ទេបាទអរគុណ Lors des sessions de formation auxquelles vous avez participé ou lorsque vous étiez dans votre régiment, est-ce qu'il vous est arrivé de discuter de revues qui avaient été publiées par le Kampuchea démocratique, des revues comme par exemple Étendard
révolutionnaire, une jeunesse révolutionnaire. បាទក្នុងពេលនោះឮដែរប៉ុន្តែក៏មិនសូវចាប់អារម្មណ៍អីដែរទោះបដិវត្តកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យបាទបានតែឮបានតែក្រន់ឮហើយក៏អត់បានវិភាគអីទេបាទដោយការយកចិត្តទុកដាក់ការងារឆ្នូលបាទជាការងារឆ្នូលរបស់យោធាគឺថាដឹងតែការពីរហើយនឹងកសាងទៅប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងការងារដែលផ្ទៃក្នុងគេផ្សេងផ្សេងគេថាអត់បានដឹងតែដឹងឮឮបន់តែឮថាទងបដិវត្តកម្ពុជាបាទឮបាទដឹងតែប៉ុណ្្នឹងទេអរគុណEst-ce que cependant c'était une demande des autorités supérieures que les soldats étudient le contenu des articles écrits dans l'étendard révolutionnaire ou jeunesse révolutionnaire? បាទកាលនោះខ្ញុំអត់បានដឹងដែរហើយក៏ដឹងដែរហើយក៏ភ្លេចក៏មិនដឹងព្រោះពេលនោះបាទបាទភ្លេចបាត់អស់ហើយកាលបាទអរគុណ Tout à l'heure vous avez dit que lors des formations en tout cas au début des formations que vous avez reçues il y a eu des techniciens chinoisqui sont venus former les futurs marins. Est-ce que, en dehors de la formation, en dehors de ces formateurs, est-ce qu'il y avait au sein de la marine, au sein de l'armée, des conseillers chinois qui étaient présents ? បាទអត់ដែលឃើញមានផងបាទទីប្រឹក្សារបស់ចិននៅនឹងបានឃើញទៅអារិវៈបើកវៈហ្នឹងមករយៈហ្នឹងហើយក៏គាត់ទៅបាត់អស់ទៅអត់ដែលឃើញទេមានតែគ្រូខ្មែរទេដែលនៅវឹកវើនបង្រៀនបាទខ្ញុំអត់បានដឹកទៀតដែរs'agissant du matériel dont vous disposiez à la division 164, est-ce que vous savez quelle était l'origine du matériel ? Donc je parle à la fois des armes, des munitions, éventuellement du matériel technique, vous avez parlé des radios, est-ce qu'il y avait des radars ? Est-ce que vous savez quelle était l'origine du matériel dont vous disposiez ? បាទរឿងនេះជារឿងពិតណាស់បាទសម្ភារៈយោធាទាំងកំភ្លើងទូចកំភ្លើងធំទាំងនាវាទូចនាវាធំនិងសម្ភារៈប្រើប្រាស់ផ្នែកយោធាគឺថារបស់ចិនទាំងអស់បាទទាំងវិទ្យុតាក់តងបាទរ៉ាដាសញ្ញាទូរលេខឃើញថាសិតតែបោះចិនទាំងអស់ទេបាទចង់អរគុណ Je vous remercie beaucoup monsieur le témoin, je n'ai pas d'autres questions à vous poser. Merci. ខ្ញុំអរសំណួរហើយលោកធានសូមអរគុណបាទអរគុណហើយសកម្មការនៅថ្ងៃនេះទោះបីជានៅសេសសល់ពេលវេលាក៏ដោយក៏អង្គជំរះមិនអាចធ្វើសកម្មការបន្តបានដែរដោយហេតុសក្តិរូបនេះជាសក្តិថ្មីដែលអង្គជំរះទើបតែសម្រាប់ទទួលយកនិងក៏ហៅមកផ្ដល់សក្តិកម្មតាមសំណើរបស់សាភិញ្ញាហើយភិក្ខុមេធាវីការពារក្តីបានស្នើសុំថាខ្លួនសូមមានពេលវេលាអញ្ជើញថាភិញ្ញាអន្តរជាតិអ
Honor, I'm very sorry to interrupt, but I just wanted to make a very brief statement before we adjourn for this break. I take note, we took note in the co-prosecutor's office that your honors had requested from the Supreme Court some of our filings, one related to the RIFT and related to the Defense Sixth Evidence Request, relative, I believe, to the defense request to call Robert Lemkin as a witness. I just wanted to make it clear to your honors that our objections to his testimony before the Supreme Court, generally, they do not apply to the trial. We are not objecting to Mr. Lemkin testifying at the trial. There's different issues in 2-1 and 2-2. And also, you will, your honors will recall, we have long requested the testimony of Ted Sambat. All of what Mr. Lemkin knows, he knows through Mr. Sambat. Apparently, Mr. Sambat does not want to testify, so we think that that should be taken into account in deciding whether Mr. Lemkin has information that could help the court. So I just wanted to make it absolutely clear to your honors that the co-prosecutors do not object to the testimony of Mr. Lemkin at the trial in case 2-2. Il me semble que la semaine dernière, c'est une question différente, mais la semaine dernière, Vincent De Waal, qui occupait votre poste, nous a indiqué qu'il y aurait peut-être des demandes pour que nous entendions d'autres témoins concernant le sujet des Vietnamiens. Est-ce que vous pouvez nous dire si nous allons recevoir une demande à ce sujet et éventuellement quand vous pensez pouvoir déposer cette demande, si c'est le cas. Your Honours, if it's permissible, I will endeavor to respond by email to Your Honours and Defense, copying all parties, of course, today on that, to let you know when and if you can expect such a filing. I'm not prepared to answer right now, but I should be able to by the end of the day. ហើយភិក្ខុនេះត្រូវជប់សម្រាប់ហើយអង្គជំរះបានអាចធ្វើសម្ណការបន្តទៅទៀតបានដែរដែលហេតុថាសាក់សីរូបនេះជាសាក់សីថ្មីដែលអង្គជំរះទើបតែសម្រេចទទួលយកនឹងក៏ហៅមកផ្ដល់សក្ខីកម្មតាមសំណើសុំរបស់សាក់ពេញ្ញាហើយភិក្ខុនេះសាក់មានទវិការពីក្តីទាំងពីក្រុមបានស្នើសុំថាខ្លួនសូមមាននៅពេលវេលាគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ត្រៀមរៀបចំពិនិត្យឯកសារភស្តុតាងដែលពាក់ព័ន្ធនឹងសាក់សីនេះជាមុនសិនមុននឹងខ្លួនប្រើប្រាស់ពេ
ហើយសាកសីរូបនេះត្រឡប់ទៅកាន់លំនៅឋានរបស់គាត់ឬក៏គោលដៅណាដែលគាត់មានបំណងចង់ទៅហើយនឹងឲ្យជឿនគាត់មកចូលរួមសកម្មភាពវិញនៅថ្ងៃអង្គារទី5ខែមករាឆ្នាំ2016ដែលនឹងចាប់ផ្ដើមពីម៉ោង 6 ខែមករាឆ្នាំ2016ដែលនឹងចាប់ផ្ដើមពីម៉ោង 9 ព្រឹកហើយប្រកបឲ្យអនុរិយអំពីឃុំខាំងនាំខ្លួនជនជាប់ចោទទាំងពីររូបលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនត្រឡប់ទៅកាន់មន្ទីរឃុំខាំងនៃអបតកវិញចុះនៅប្រកបឲ្យនាំខ្លួនគាត់ត្រឡប់ចូលរួមសកម្មភាពវិញនៅថ្ងៃអង្គារទី5ខែមករាឆ្នាំ2016ឲ្យបានមុនម៉ោង 9 ព្រឹកសម្រាប់ចុះសូមជិញក្រោកឈរ